Tu. Tipak ka diri badan kami, Mak, jauahlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang Mak jo dunsanak, di Sungai Lansik samalam kini. Jorong Sungkayan kalau ndak salah tasabuik namo. Koto, Jorong Koto tasabuik namo. Dek elok baso urang siko, Pak Wali, alah diimbau-diimbau naiak. Kok tibo kami lah bukak pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansuah, nan bagurau samalam suntuak, mahibur dunsanak samalam nangko, dalam rangka maluakan gala anak kamanakan. Nan banamo, nan bagala Mak Datuak Tan Bandaro dalam pasukuan Malayu. Dunsanak suku apo, Pak Wali? Urang Mandailing. Ha, dah. Dek elok baso urang di siko. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Kami nan ketek mudo mata, umua alun satahun jaguang, darah alun satampuang pinang. Baraka balun pandapek, kurang pangalaman jauah sakali. Bapaham Mamak tantang itu. Si cerek di tapi banda, Mak, kok rabah tolong runduakan. Kami mudo jolong baraja, kok salah tolong Mamak tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, Pak Wali, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darah badarai. Kok salah tolong tunjuakan. Kok sasek kami bapantun, kami badendang kurang pandai. Ibaraik urang balayia juo, Pak Wali, Mamak jo dunsanak alun ulama cadiak pandai. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo. Kok karam kami tantang itu, kok tabanam tolong disilami, Pak Wali, kok anyuik tolong dipintasi. Baitu kandak kami samalam kini. Ibaraik urang mangaji juo. Barih nan di ateh kok takabawahan, nan di bawah kok takatian. Manabang kok indak dari pangka, manyisiak kok indak sampai ka ujuang. Bari maaf kami dek Mamak. Ayo ndak panjang-panjang, lah raso bibia tapi cawan nampak dek ambo. Basusun bundo-bundo kanduang kito ka muko, ah. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sakatok, ka ganti perkenalan kami dari Luak Nan Tuo Batu Sangka, grup Saluang Luak Nan Tigo. Nak ambo jalehkan ciek-ciek, nak ambo papahkan surang-surang. Nan ka basaluang Da Kamarudin dari Sungai Tarab Batu Sangka. Ketek banamo gadang bagala, ketek banamo Kamarudin, gadang bagala Sutan Rajo Mudo. Baitu pulo nan ka badendang, adiak ambo surang lai, Wati Suroso. Wati Caniago dalam Facebooknyo itu juo, asli urang Batu Sangka juo. Ibu dosen isi Padang Panjang. Samo jo Mak Itam, tapi Mak Itam tu seniornyo. Ah, tu. Beda jurusan jo Ibu Rina gitu. Asli Sungayang Batu Sangka. Asa dang Datuak Jambu kini, Pak Wali. Kok ado warga Pak Wali nan lai agak singil saketek, dah barang. Ansua-ansua lah manjia rumah ka Mason malam ini tu, Da Kamarudin atau ka tukang gandang bagai. Tukang pukul kito, saudara, si bungsu ndak ka baradiak lai di Mason ko. Kami batujuah sadonyo. Ado ambiak dek Tuhan balimo, ambo nomor ampek, inyo nomor tujuah. Tingga baduo lai, kami sapasang laki-laki baduo, Pak Wali. Samo urang Sungai Tarab, Mandailing jo sukunyo. Ambo sandiri kampuang di Sungai Tarab, kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang. Antah pabilo ka ditabusi. Rancak indak buruak, alah diuntuang ka baa juo. Kama lah Mak Son ka mintak tolong, lah sudah buruak pincang pulo, Bu. Mujua lah pandai bajalan, Pak. Kalau ndak pandai jalan, masih insuik tangah basa, tu dia. Ayah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpa nan singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang. Simak ciek-ciek sabuiklah lagu nan taraso. Jo si galang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami dek indak cadiak pandai, timbang dek Tuhan nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di muko bajalan gadang, kamudian jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Da Kamarudin lah mambuek saluang, Wati jo Rina suah badendang. Dek Firdaus guguah lah gandang, jo si galang induak kito bagi. Jo bismillah gurau dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalum dimulai si galang induak, salamaik datang jo mamak jo dunsanak. Jauah lah baturuik, bundo kanduang bagai samalam kini, nan ketek kok indak tasabuik namo, gadang kok indak tumbuah gala. Dalam YouTube acok kito basuo, nan asli ko baru. Dalam YouTube buruak Pak Wali, di lua buruak juo nyo. Alah takadia nan satu, nan pokok angok Pak Wali, angok pulang baliak ko nan baralu. Ayolah, Mamak jo dunsanak. Ado tingga ciek lai ko, YouTuber dari Sungai Rumbai, Abang Denny, Abang Ronald. Ikolah mangkek namo Mason, Joy Kapatai, Ibu Dosen, Wati Caniago. Dari awal. Lah tangah 2 tahun ini, Pak. Insya Allah, alhamdulillah, lancar. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ayolah, Mamak jo dunsanak, pado siang bagi ari, pado malam bagi minyak, pado bagi muah sajo. Alah, pado saluang Kamarudin, badendanglah Wati Karina di Sungai Langdo. Salamat mandanga. Lah sudah awak ngecek, awak lo di bali. Tapaso bapantun yo, maksud Cik Lepak Wali. Di Sungai Lansik acara badoakan. Urang datang sabanyak-banyak. Kandak nan samo didendangan. Batanang-tanang Pak Wali duduak. Oh, di Sipangkalek, pasukan Malayu dangakan pasan. Agiahlah urang babanta awak indak. Lah nampak sajo lama-lama. Sagan awak jo induak-induak. Gadangan bunyi gasak ati amak, bak nan tu nan usulan ambo, alai Tuan nan usulan ambo, amak, pai kami inyo den, inyo lalai Tuan. Pai dek yakin samo baa, Pak Wali di Sungai Lansik, zaman ambo tu, alai Tuan, samo ambo tu, pai kami inyo den, inyo lalai, lalai. Maambiak baju ampangan singkalai, alai ampangan singkalai, di ma nyo kini, kini alai, o Tuhan ai. Jikok nan salah tapabuek, Pak Wali, ambiak dek mamak kenan bana lai, alai kenan bana lai, ragu dek inyo, dek inyo iyo nan kanduang ai. Baringin di pakan.